Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dokot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhan Yesus Kristus, andorang so hujahakon hatani debata tu kita saluhutna, di parningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Parjolo pinatadahon madiri niba, au pandita Daniel taruli asi harahap, sonari hami mangula di kantor pusat songon kepala departemen Marturia. Imamang katihon hala amang pandita Kardi Simanjunta na maruju ngolu na di taon nasalpui. Inata Marta Buru Siregar, tolu ma di basa-basahon dana tu kami horas madihita. Hatani debata tu hita saluhutna, di parningotan hari amamate ni Kristus sadarion, imana nienet sian buku panurirang Yesaya bindu 52, memuka maisian ayat 10 tolu saha rodi 15, hujahakon ma di tonga-tongata. Idama pistardo pambahen ni naposokku, tarhitsa do ibana jala di patimbu, gabe timbul situtu sogut. Ia songoni songgo ni rohani torop hala mida ibana di bahen hinaroa ni rupana, di bahen tandina sian jolma hian, rupana be marado ponjolma. Songonido urason na torop aka bangso parbigu sugut, hohombedo aka raja maradopon ibana, ay hala na sodung panahatan ni baritai, nasida do marnida, jalahala na sodung umbegesa ido mangatusi sugut ima sahatna. Hurian itu Tuhan Yesus Kristus, adong do di buku panurirang Yesaya opat ende, na somal ginwaran ende ni naposo ni Jakuba. Sada ima na di Yesaya bindu 42, sada nari di Yesaya 40 sia, sada nari on mana macai terkenali Yesaya 52 ayat 10 tolu, saharo di Yesaya 50 tolu ayat 12. Dungi adong di Yesaya 50. Yesaya 52 dohot 50 tolu, natajahan akin ima pamonaina, ima taringot tu naposo ni Jahuba na tumaon na bernit. Di suraton may 600 tu 700 tahun andorang Kristus. Saya suku-sukundo rohani huria ise do nanido na naposo ni Jahubai na tumaon na berniti. Si Yesaya do, si Jeremia do, Raja Hizkia do, Israel sadiri do, alai huria dung di pahusor-husor mace sumando isi ni ende na di Yesaya 52 dohot 50 tolui tu natinaon di Tuhan Yesus. Alani satolop huria mando Yesus do nanido na di si naposo ni Jakuba na tumaon na berniti. Tumaon na bernit dang alani salana dang alani dosana, alai ala makop-kop dosa ni portibion. Amang inang ahama na yang buat totta sian ende naposo ni Jakuba na tumaon na berniti tu kita sinuain. Adong pinomat tolu na parjolo di jo de batado kita asa ulo kita dohot gabe naposona, di jo de bata kita sonari asa ulo kita dohot gabe naposona, na ulo manaon humopkop hasit tongani. Di jo kita gabe naposo ni Jakuba na ulo manaon kumopkop hasit tongani songon Yesus sadiri.
Amang inang somal na molo taula na sitong, taula na dinggan, sonang dokita, sonang ngulutta, dang adong masalah. Ise manaman jahahitita, manjahatihita, molo sitong jala dinggan do ngulutta. Molo akan na dinganido na taula di bagasan ari-ari ni ngulutta, akan na hombar tu uhum. Pasti sonang do kita, aman, dema. Alai amang inang, urian itu kata, adong do tikina, sipata, taula na sitongi, taula na dinggani, hot kita mangula di bagasan hasitongani, alai gabe tumaon na bernik kita, gabe susah kita, gabe mau ngulutta, dang alani salata, dang alan na taula na jahat, naso uhum, alai justru ala di bagasan hasitonga kita, gabe mau kita, gabe susah kita, gabe tumaon na bernik kita, molo songonido na masa amang dohot inang, las marohatta, nunga doho kita gabe naposo ni Tuhani na tumaon na bernit kumopkop hasitongan daw masyak kita susang ngolutta mangay kita ala na jahat kita alemolo ikon gabe susah kita gabe manaok kita ala ni hasitongan las marohatta nunga dohot kita gabi naposo ni Jakuba na tumaon na berniti. Songon Jesus, songon akka panurirang na, songon akka aposteli. Amanginang, molo marandai-andai makita. Molo ulo ma Jesus mardame-dame, markompromi, dohot akka partugi ni halak Jahudi. Molo olo ma Jesus mangurui jamitana unang pakarasu. Kra dak takupo ni halak Jahudi ibana dang pusaon ni halak Jahudi ibana. Alehot do Jesus mandok na sitongi. Hot do Jesus mandok na tigori nang pe alani i gabe manaon ibana sah tuhau pinarsilang. Siani buat totta masada hasitongan martuhor do HP hasitongani. Martuhor do HP hasitongani jalan matsai arga. Anggo di Jesus. Tuhor ni hasitongani imasila hama matena. Anggo kita hamu nang iba dapola sahat do peratusi. Molo taula na sitong taula na dinggam, hot kita di bagasan hati gorang, dak pola gabi di parsilakon kita. Alai, buido susah kita. Sipata, ala tadok na sitong, gabi sisugo iba. Sipata ala ta ula na dinggam, gabi di pasiding jol maita. Sipata ala dangulo kita dohot, mangula naso uhumi. Gabi di padao kita, gabi si surahak kita. Molo masa songoni amang inang las narohata. Nunga dohot kita gabi naposo ni Jakuba na tumaon na berniti. Amang inang bukwende tay 470 sadai upili Jesus dongaki. Radi torop hala holan na tabu dia dehon dui. Ise manaulo mangulahoni. Anggo mangendehoni songoni ma las ni rohatta ali ise na ulu mangulahoni. Alanido dido apostel Petrus di suratna unang manaon na jaha kita alani hajahaton. Unang mamanaw kita alani hajahaton. Unang mamanaw kita ala taula na so uhum. Alemolo ikon manaw kita humopkop hasitongani. Unang mangicur, unang mundur. Dang mundur Tuhan Yesus. Dilicingi Yesus, dipusa ibana, dang mundur Yesus.
Dan gabi dibuk Yesus, dicabut Yesus ajaran nai. Dan gabi marhusor Yesus sian pendirian nai, sian hasit tongan nai. Jala tona tu kita, songon naposo ni debata kita. Unang mudur. Hajong jokon hasit tongan ni, nang piadong resiko na di kita. Ala di jodoh kita amang dohot inang. Dakolan Yesus, dohot dohamu, dohot doiba, dohot kita di jauh, gabi na posona, na ulo tu maun na berniti, na ulo manaon, humopkop hasit tongani, makopkop hasit tongani. Dakolan Yesus na ikon makopkop hasit tongan, dohot dohamu, dohot doau disi. Halinga 30 tahun, 32 tahun na gabi pandita. Ngot kolan sahali do hudidi danak na margoa si kopkop. 32 tahun iba pandita saolan sahala dora na kaya hudidi margoar si kopkop. Dan apalah populer lah di kita nama kopkobi. Dan populeri di kita. Dan lomorohat nama kopkop. Sahali nari amangi nang dak pola sahat songon Yesus kita dipersilakon daw. Alai ikon hopko pondo hasit tongani. Ikon hopko pondo hasit tongani. Molong gabi maul marukiliba ala makop hasit tongani. Las marohat dari si jala unang mundur. Napa dua ahon onda bui buat kota sian ende ni naposo ni jaguba na tumaon ne berniti di jode batado kita gabe naposona na ulo manaon humopkop haholongoni di jode bata kita gabe naposona na ulo manaon humopkop haholongoni na parjulu asa ulo kita manaon humopkop hasitongan. Alin apa dua hon di jauh kita asa ulu kita manaon humopkop hakolongoni. Molota uduti amang inang ende ni naposo ni jakubai na di Yesaya 50 tolui. Tongondo aka sahit tadi usung ibana. Jala aka pardangolat tadi porsan. Alani pangalosyot ta ibana tartulang. Binahen ni hajahatota ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum takilala. Ayat 5. Manaon ala ni holong. Amang inang sa sitong na sudido kita ulo manaon. Sudido kita ulo manaon kumopkop na hinaholongan ni rohata. Nang sebagai ina, nang sebagai ama kita. Anggo tu yanakota, anggo tu hinaholongan ni rohata, ulo do kita tumaon, manaon, kumopkop nasida. Molo diula anak tanah salah, ulo do kita manggarari. Molo ditabrak, ditobom yanakota, hala, ikon manggarar kita, 3 juta, sebagai natoras ulu do kita manggarar dendai. So natoras kita ahapi radita ula kumopkop keluarga tai jalalas dorohat ta mangulahoni songonima Yesus song lubi siani sumurung sianima Yesus las rohana manao na bernit kumopkop kita. Songon las ni rohata kumopkop yanakotai akan hinaholongan ni rohatai lobi sianima las ni rohani Yesus kumopkop kita. Ala buah ala holong rohana tu kita. Tapabidang ma amang dohot inang holong pakop-koponi dakolan makop-kop yanakota. Ale doho makop-kop kuriana, makop-kop bangsota, makop-kop ulautta. Sadalan do holong doho pakop-kopon.
Alanido dido dihatani di bataji di Yohanes 3 ayat 10. Ala holong ni rohani ama itu portibion pola anak na dilehom. Asa unang mago sudina porsea di ibana. Alay asa dapotan anguduan sa liling-liling na. Sa dalam di si holong doho pakop-kopon. Mula dong halak naman do holong rohaku. Ali danguloy mana manaon. Danguloy mana makop-kop. Na margabus dui. Na maggabus si diri na sa diri dui. Amang inang, molo marpungu kita di ari hama mate ni Jesus sa darion. Takolan sekedar asa lumum pakilalata do ita bersedih mate Tuhan Yesus na julu tao. Anggo na julu do Tuhan Yesus. Manaon anggo sonari ibana do raja. Ibana do nama niup kuaso. Ibana do nama niup langit do portibion. Hudul disyamun ni amana. Najulo do Jesus manaon. Anggo sonari daw. Alay. Hita. Ulu do pe ikon manaon. Ala di portibion do pe hita. Ala ni taguruhon ma. Molo songon dia. Las ni rohani Jesus olo manaon kumopkop hakolongoni songoni makita taguruhon ma asa hita pe olo manaon kumopkop hakolongoni dakolan keluarga ta aledoho uriata penguata bangsota negara ta ala holong rohatta tu huriat taon holong rohatta tu bangsota. Ulu kita doho manaon kumok kopi. Ala niya mang inang ganuk taberen silang ni Jesus si. Taingo ma tanda ni holong doi. Tanda ni pakop-kopon doi. Jala saha di hau pinar silang. Hokdo holong ni rohani Jesus si. Dang margugo soldadui, dang margugo akapartugi ni Yahudi. Pahusorhon, pasohon holong ni rohani Jesus. Saha tu hama matena, hok do Jesus, Tuhan parholong. Nungagattung ibana di hau pinarsilang, tong do disarihon ibana inanai. Hape ngatar pajal, tangan na. Do si majujakna. Tong do diingo ibana inanai. Nunga gattung ibana di hau pinarsilang. Tong do disarihon imana parjahat na makasol na manosoli dosa nai na disiamun nai. Hape nga diparsilakon Jesus si. Nga gattung ibana di hau pinarsilang. Toktong ditangyakon Jesus akan naman jahati ibana. Hita hamu nang au namando si huton ni Jesus taguruhon ma holong ni rohanai alani nasoja di bahenot tamanang ahape alasan lau mangurui lau pasohon holong ni rohata dang boy bahenot tamanang ahape alasan lau pasohon holong ni rohata amang inang somal na kita molo marsahip kita tarok majob marsahip si majujukta manang siubilta somal na dang tapikiri be halak nasing kolan dirita nama tapi Jesus dang somoni gatungi mana di hau pinar silang tong do bui ibana mana rihon halak Ape nga gatungi mana di hau pinar silang tong do holong na tu inanai tu sisiam nai bahkan tu parjaha na di siamun nai alani taingo mamanginang simbol silangi termasuk doi simbol panonon ni halak parholong simbol panaonon ni halak parholong simbol holong manang ahape na masa termasuk masalah, pandemi, hapuguson,
panahit, danga dong hak nai mangurui holong ni rohamona. Sahali nari kudok masian langgatan na badion inang amang. Danga dong hak ni sahidi. Danga dong hak ni hapogosoni. Danga dong hak ni pandemi covid mangurui pasohon holong ni rohatta. Tabereng maci susi. Gatung ibana di hau pinar silang. Toktong do holong ni rohanai. Alani. Di jodi batado kita. Asa ulo kita gabe naposona. Na ulo manaon kumopkop hakolongoni. Amang inang molodang adong holong kolan dirit tado keamanat tado hasonangat tado natapikiri ale moloholong rohatta dakolan dirit tabe natapikiri dohok doakana hinaholongan ni rohatai jala tusi do kita ditogihon. Napatuluhon jala napar budi. Aha maneng buat tota sian naposo ende ni Jahuba. Ende ni naposo ni Jahuba na tumaon na berniti. Di jodi bata do kita. Asa dohot kita gabi naposona. Na ulo manaon. Humopkop hamonangan. Humopkop pakirimoni. Adong do umpama ni halak Melayu. Nong tatad dasian tikidak danak kita. Bersakit-sakit dahulu. Bersenang-senang kemudian. Dendet tadi buku ende 142 rahis jala mau tutu dalan tu banua gicak. Namar tua si tutu akan nagisi mardalan. Mangihuton Jesusi saat tu ujungna. Amang inang di bagasan ngulu siapari. Dangak hirana sodong do hamonangan. Manang keberhasilan. Naso mardongan, naso marhiti parukilon. Manang perjuangan. Danga dong hamonangan. Danga dong hamuliaon. Danga dong keberhasilan. Naso marhiti perjuangan. Ale somal na kita jolma. Somal na natorop. Holan hamonangani. Holan kesuksesani. Do dibereng. Dang dibereng parukilon, dang dibereng perjuangan nagajang. Andorang sosaha jolma tu hamonangani. Hari Minggu marsugud. Masuk makita tu pesta nabalga, pesta hakekeon ni Tuhan Yesus. Taingok mainang, taingok mamang, dang adong hakekeon. Dang adong hakekeon. Somarhite si taon parukilon perjuangan. Tidak ada kebangkitan tanpa salib. Halak naso ulo rapon Yesus manuhu silang hasitongani, silang haholongoni. Dang dohoti di bagasan hamonangan, di bagasan hakekeon ni Kristus. Ende ni naposo ni dibata molotajaha non di ayat 10 ida mapis tardo pambahenan ni naposoku tarhicak do ibana di patimbo gabi timbul situtu sogot. Holan tu sido dibereng umumna pajaha. Ale molo dijaha ayat 50 ayat sada satu terusna. Dang dibereng hajik nai nadiae naposo ni Tuhani. Holan tu keberhasilan ido dibereng. Jala ido masalah di hak Kristenot tanuain. Murudo semangat perjuangan. Murudo semangat perjuangan di hak Kristenota. Sudah kita ulo monang, aledang ulo berjuang. Sudah kita ulo asa mamora, ale mulubui unang makerja keras. Sudah kita dogo yang nakota ingin berhasil. Ale mulubui unang maluja marsiajar, unang maluja mangula. Dangadongi. Dangadong dalan nahatop, dangadong jalan pintas, dangadong dalan mamotong laut tu hamonangan, nasa sitong nai, lumobi hamonangan ni haporsioni, dangadong jalan pintas. Tidak ada jalan pintas untuk sampai kepada kemenangan sejati, kemenangan iman.
Lanjo manarade manaon manang manuhu silang ni Kristus ido nasaha tu hamonangani. Dangadong dalan na hato lo mangajari iya na kota asa makanguluhon Kristusi. Dangadong jalan pintas sebagai natoras kita mengajari iya na kotai. Jala dangadong jalan pintas gabi sisean ni Kristusi. Sahali nari amang dokot inang dangadong jalan pintas gabi sisean ni Kristusi. Ikonulo do kita rapon Kristusi manaon. Manaon na bernit humopkop hasitongani, manaon na bernit humopkop haholongoni, manaon na bernit humopkop hamonangan, humopkop pakirimonani. Rak makita dohot Kristusi manuhu silangi, asa rap kita dohot Kristus di haheheonna nabalgay. Amin. Ali di bata tatak mahami huriam secara khusus kami dari HKBP Marbun di papunguo kami di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion disungguli ho tu kami marhiti-hiti jamita sadarion asa ulu kami Tuhan gabe naposo ni Jakuba namanaon humopkop hasitongani molo jupak kami hamaolon molo ikon susah kami Tuhan disadatiki mulai kon gabi borak siadupan nami ala ni hapor seaon ala ni hasitongan ala huikut tok kami Tuhan hatam nabadiai pasonang marohan nami nunga taruli kami nunga doho kami gabi naposo ni debata na ulu manaon na bernit humopkop hasitongani songon Kristus Tuhan nami. Ali di bata di paingot hodo kami marhiti kiti jamita sadarion asa huikto kami Tuhan nami Yesus Kristus gabe naposo ni di bata kami na ulo manaon humopkop haholongoni say tambay matuhan holong ni roha nami asa huhaholongi hami keluarga nami na pinasaha mutu kami huhaholongi hami akapunguan nami huhaholongi hami huriamon huhaholongi hami bangso dokot negara nami huhaholongi hami dongan nami asa ulu kami Tuhan makop-kop haholongoni maniru Yesus Tuhan nami. Lekon madihami Tuhan gugu na siyakoy padaw masyak kami rohadiri tapolay kon paimaw nami jolo sonak kami Tuhan jolo mamora kami jolo tuk sude di bagasan gulu nami asa marholong ni roha kami pasu-pasu Tuhan parsaoran panindangyon ng pakubasyon nami di Kuriam HKBP Marbunon. Mangasahon guar ni Jesus Kristus, jalo matangiyang, pangiduan, pita, sita-sita ng sihol ni roha nami. Amin.